Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарасси, пӗрлешӳсене тулаш рынока тухма пулӑшасси, экспорт виҫине ӳстересси тата ытти те. Республикӑри предприяти ертӳҫисем пӗрлехи ларура ҫак ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Енре кӑларакан кондитер изделийӗсене, общество апатланӑвӗн оборудованине, электричество механизмӗсене, хими продукцине шалти тата тулаш рынокра ыйтакан нумай. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинчи предприятисемпе 8 ҫӗршыв ӗҫлеме килӗшӳ тунӑ. Тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 566 миллион долларпа танлашнӑ. Тавар экспорчӗ 20% таран ӳснӗ. Услам тӑвакансене экспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ятарлӑ центрсем уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Кунашкаллисем пирӗн тӑрӑхра та пур. Пирӗн центр ӗҫлет пӗчӗк тата вӑтам бизнеспа, экспорт енӗпе ӗҫлекен бизнессемпе. Пирӗн центр документсене пуҫтарма та пулӑшать, логистика енӗпе те пир бизнессене пулӑшатпӑр. Кун пек пуҫтарӑнусем вӗсем питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен нумайӑшӗсем пирӗн ҫинчен пӗлмеҫҫӗ. Экспорта ура хуракан сӑлтавсенчен пӗри продукци пахалӑхӗпе хакӗ шайлашса тӑманни, техника бази самай кивелни, ку енӗпе ӗҫ опычӗ ҫукки тата ытти те. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем тата ятарлӑ канашлу центрӗсем чӑрмавсене пӗтермелли майсене тупма пулӑшаҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.